Join us as we explore modern Japan's most colorful topics. Catch Japan. Coming up on today's program. Proper temperature control is a major challenge in the shipping of fresh seafood. A new temperature control system using scannable codes and smartphones may be the solution. Next, Sado Island, rich in nature and traditional culture. Between the 17th and 20th centuries, it was one of the world's top gold producers. While now abandoned, efforts are underway to preserve its heritage. Next, the major manufacturing hub of Kawasaki is evolving into a city of hospitality rooted in craftsmanship. いろんなものが詰まってる街っていうことで広がっていくといいなと思ってます。 Finally, with 70 years of rice cracker production, almost no one knows more about the craft. New technology for fresh food distribution. A QR code on a fish? The data is added to your smartphone. It's part of an innovative new effort to utilize the latest technology for fish transportation logistics, where freshness is vital. Sushi and sashimi, extremely popular among visiting tourists, are part of Japan's food culture. Some fish caught in the morning are airlifted from Japan the same day and served at overseas restaurants at night. To sustain this culinary culture, industry professionals have been innovating logistics to match the technology of the times. The most important factor is temperature control, and a new innovation is on the rise in this field. Because temperature control for individual items while transporting fresh food is not currently possible, the problem of food loss is a major issue. Goto Daisuke works in exporting fresh fish and has high hopes for a solution to this problem through the development of a sensor-equipped QR code. It can display any fluctuation in temperature, and he is working to test this method. 箱の中に温度ロガーを入れて、箱の中の温度を測るってことをやっております。で、どうしてもその箱の中の温度が逸脱してしまったりですとか高くなった場合どうしてるかって言いますと、箱全部が廃棄になってしまうんですよね。もう本当に今までのところで言ったら保冷剤のところが何個入っていたらいいのかっていうのは多分皆さん全く今も分かってないんですよね。なので満タンに多分入れるみたいな形をとってるんですよ。そうすることによって、重さも重くなりますし、そこを、コストもかかりますので、そこが全部お魚に乗ってしまうっていう状況になってますね。Goto's search for ways to maintain temperature led him to an unprecedented technology made by a high-tech Tokyo manufacturer. They have been collaborating to prove its effectiveness. ではスキャンします。 This box contains a fish fillet. Its plastic packaging has QR code stickers that can be read by a smartphone. Amberjack can be found in many places around the world and is in high demand for sushi and sashimi. During this proof of concept, a shipment from Tarumizu, Kagoshima Prefecture in southern Japan to Tokyo was tested for temperature fluctuations in the fish. So, how do QR codes on the fish accomplish this? 出荷時にQR コードで個品単位で
温度の管理が実現できるシールを貼っておりまして、でそれをこちらに届いた時に専用のスマホのアプリでデータ管理することによって温度の逸脱のチェックをしておりました。Testing also includes shipping to and selling fish in Singapore. Shipments travel from Tarumizu Fishery to Tokyo's Toyosu Market, then through Singapore's Central Kitchen to arrive at their destination restaurant. They were successfully able to monitor individual products' temperatures throughout the 4 stops. So, how do the QR code labels actually work? 肝はですね、QR コードの真ん中につけてます温度で色が変わるインクになってまして、その名の通り温度で黒から赤に変わることで温度をモニタリングできるというものになります。The stickers are so sensitive that touching them with your hand immediately changes its color. When applied to a cold drink, the color doesn't change, even when handled the same way. このインクの部分がですね、直接物に触れてますので、物の温度を拾っているということになります。なのでこの物の温度が温度を逸脱しない限り、ここの真ん中の色は変わらないといったそういった仕掛けになってます。倉庫単位とかコンテナ単位でしか温度が測れなかったっていうものを個品単位でちゃんと測れるっていうような、そういったツールを作ったっていうのが、強みになるかなと。This is the original smartphone app for reading the labels. It can read multiple labels at once, uploading individual location, time checked, and any temperature status change to a server. 保冷剤の適正化によって輸送の重量が減るイコール輸送のコストを削減できるというところ、それから輸送重量に関わる CO2 ですね、これが削減できます。それと保冷剤の廃棄に伴う CO2 というところの環境負荷の低減というところも実現ができる。これは生鮮食品のみならず、医薬品の分野でも叫ばれていることだと思いますので、将来的には医薬分野というところでも貢献できればなというふうに考えております。素晴らしいものがあるなと思って、これを使わせてもらったら、僕らがやってることもそうですけども、業界全体の改革含めて変わっていくんじゃないかなというのを感じまして、ぜひこれ一緒にやらせてもらいたいですって話をさせていただきました。本当に個別の温度を測れるっていうこの技術と、誰が見ても分かるっていう素晴らしさですよね。この技術を使わせていただいて、日本の産品を世界へ持っていくってことをよりたくさんやっていけたらなと思っています。Sado, gold mines shining through history.ダクリゲヒロシと申します。ずっとこの佐渡に住んでおります。5時に起きまして、そして6時30分にラジオ体操をやっとんです。それと定年になってからここの加熱軌道のお手伝いをやっております。時間を間違えないように当時の江戸時代の奉行がその奉行所の皆さんに時間を知らせるために作ったんですよね。1ヶ月に4人ぐらいずつ昼と夜と交代でやってますから、そんなことで江戸時代の鐘を大事にしております。それから私カメラが好きだもんですから、佐渡金山の写真をよく撮りに行きました。で、私の親も金山の方に勤めとったことあるようです。思いがありますね。佐渡っていうと金山っていうのに出てくるんですよ。
Sado Island, located in the Sea of Japan off the coast of Niigata Prefecture, is approximately 850 square kilometers, which is larger than Singapore. It's now home to about 50,000 residents and is a treasure trove of stunning beauty and incredible history that tells us about life on the island and in the Sado Island gold mines, which the Japanese government is nominating as World Cultural Heritage Sites, comprising the Aikawa Tsurushi Gold and Silver Mine and the Nishimikawa Placer Gold Mine. 佐渡には金の取り方が2種類あると。川の中からこう出てくるっていう、山の中から出てくるっていうような形で、それをこの佐渡では両方見ることができるということが非常に価値があるんじゃないかなというふうに考えています。Of the roughly 55 mines on Sado, the Aikawa Tsurushi Gold and Silver Mine is the biggest and the most important, having played a significant role in Japan's economy and culture. There are about 400 kilometers of tunnels in total, as deep as 530 meters below sea level. About 2,400 tons of gold and silver has been mined here. 日本は全世界の 20% の金を生産していたというふうに言われています。その中でも佐渡の金山は日本の国内の半分ということだったので、言ってみれば世界のおよそ 10% の金を17世紀は佐渡で生産していたというふうに考えられています。Sado was the only place in Japan where the entire process from mining to minting oval-shaped gold coins was carried out. この相川の金山、本格的に採掘が始まったのは1603年の徳川幕府成立以降だというふうに言われています。最終的には平成元年までこの佐渡の相川の金山は操業を続けました。The Sado Island gold mines were placed under direct control of the newly established Tokugawa shogunate to finance their operations. お金の中でもその普遍的な価値があるその金というものを政府は重要視したんじゃないかなと。それで金であれば世界に通用できるということで、それで金を大事にしているんじゃないかなと思うんですよね。江戸時代のこの佐渡金山は伝統的な手作業で金の生産をやっていた場所なんですけれども、同じ時代で比較すると西洋の方はもうすでに機械化がされていて、で、薬品も使っててっていうことで、非常に近代的な生産にも移り変わっていたと。人力での作業だったんですけれども、手作業っていうものをどんどん極めていくことで、ある意味で最高到達点になっていたんだと。当時同じ時代の西洋の金生産と遜色のない 99.54% という、高い純度の金を生産していたっていうのが佐渡の金山の特徴です。本当に一番最後の伝統的な手工業での金生産で、その痕跡が非常によく残っている。それが佐渡の金山の特徴であり価値だと思います。To develop these gold mines, the Tokugawa shogunate brought in experts from all over Japan, managing the mine using the nation's most advanced techniques at the time, including smelting, refining, and surveying. The accurate surveying and mining methods also benefited the lives of the people of Sado. Drainage techniques from the mining tunnels were applied to the development of rice fields. このような当時の金生産に関する技術や体制は遺跡として坑道跡ですとか建物、今の集落の中に残っておりまして、貴重な物的証拠となっています。日本の全国各地からですね、技術者を呼び寄せたっていうことで、鉱山があったから人が集まってきて、でそのさまざまな土地の文化が融合して日本のいろんなところの文化が佐渡で見ることができる。それが佐渡の魅力だと思いますね。The sailors' folk song Sado Okesa, performing arts such as the masked deity drum dance Ondeko. And there are more than 30 stages for traditional No performances throughout the island.
A ritual derived from the labor in the mines, yawaragi, embodies prayers for prosperity and safety in the mines. 先人たちが大事にしてくれてますので、それと同じような状態でまた後世の方に引き継いでいってもらいたいと、保全活動をしながらこの歴史の価値を分かってもらいたいと、若い人たちに残していかなきゃならないということを伝えていって、後世の方に今と同じような状態で残していきたいと考えています。私はこの佐渡が一番好き。山あり、農地あり、金山あり、それから海岸へ出れば魚あり、ここで生まれて育って今88になりました。ここまで生きてるということはやっぱり周辺の人の愛情をもらいましてですね、そんなことで世界の人がもっと金山を見に来てもらいたいなと思っております。Crafting hospitality in Kawasaki City. Steak, tempura, pancakes. All of these foods look delicious. However, none of them are real. They're all food samples. Over the course of 60 years, the father and son of the Tanaka family have created over 100 million replicas. From items displayed in restaurant storefronts to popular souvenirs like keychains, they are dedicated to handmade craftsmanship. 機械で作るとどうしてもおもちゃのような仕上がりになっていくんですね。1枚目塗るのと2枚目塗るのでは質感をちょっとずつ変えてみたりとか、色の強弱もつけることによってよりリアル感が出てくるので、そこを気をつけています。The Tanakas live in Kawasaki City. Located near Tokyo's Haneda Airport, it is Japan's largest industrial area and plays a vital role to its heavy chemical industry. Within the city itself, there are over 26,000 small and medium-sized companies engaged in various craft work. This includes everything from metal products and stationery, contributing to a rich ecosystem of artisans in Kawasaki. Recently, a company in Kawasaki has embarked on a new initiative. Kamishiro Industry has 50 years of expertise specializing in metal processing, with just 60 employees. Creating components for structures like the world's tallest TV tower, the Tokyo Skytree, showcasing top-tier Japanese technology. Kamishiro Kenichi has dedicated over 30 years as a craftsman and serves as president. However, he felt a void in the repetitive nature of their work. 決められた図面だったり、納期があって、それに対して一生懸命応えるっていうのがもう一番の仕事の流れなんですけど、そういうことだけだとやっぱり流れ作業でものづくりをしているっていう感覚がやっぱなくなってくると、楽しさとしてはやっぱどんどんなくなってきちゃって。He wanted to create something truly memorable. Kamishiro spoke with young artisans, suggesting they pool the various skills they have accumulated over the years to create original products to sell directly to consumers. This idea emerged during the COVID-19 pandemic, when work was scarce. 新鮮な気持ちはありましたよね。やっぱり自分で好きなの作れるんだって、他にはないものをやっぱ作りたいなと思って。And that's how this was born. A griddle for cooking exquisite meat outdoors. It's made of 9mm thick iron, about 3 times thicker than a regular griddle.
Its excellent heat conductivity allows for uniform cooking and delicious meat. They used a unique method to transform a thick iron plate, typically found only in specialty stores, into a product that can easily be enjoyed in the great outdoors. It was also an opportunity for ordinary consumers to directly experience the skills of the artisans. すごくいいですねっていう一言言われるだけでもやっぱ職人ってやっぱ嬉しくなるんですよね。In 2023, Kamishiro opened a store separate from the factory. Nearby companies took after Kamishiro's initiative, developing their own camping products, selling them here. They are also expanding sales internationally online and participating in exhibitions overseas. The artisanal city of Kawasaki is also rich in history. It's about 10 minutes by train from Haneda Airport to the center of Kawasaki. Beginning as a post town along the route connecting Tokyo and Kyoto, this area has been thriving for over 400 years. Along this road, tourist-friendly class experiences have been held for the past 3 years. Iwasawa Katsumasa is the fourth-generation owner of this 130-year-old glass company. Here, you can experience the traditional art of glass cutting. For 3,500 yen per adult, you can create a glass of your choice in about an hour. Then drink from it at a nearby bar and take it home. 川崎の駅の周りにはうちみたいなガラスの体験だったり和菓子を作れるとか日本を感じられるものもいっぱいありますし羽田からの利便性とかトランジットの間でも楽しめるところもありますのでいろんなものが詰まってる街っていうことで広がっていくといいなと思ってます。From a city that has etched history to a city of artisans, further developing into a city of hospitality that everyone can enjoy, Kawasaki continues to evolve to meet the future. Japanese rice crackers taking on the world. The rice cracker is a long-beloved favorite in Japan. It's made of rice, the seeds of grass plants in the Gramineae family. Nowadays, rice crackers have also found popularity in China, India, and Thailand. Kameda Seika is a company based in Niigata, Japan. They have been producing rice crackers for over 70 years. More recently, they have been approached by overseas companies looking to collaborate on the development of rice-based products. In Western countries, where eating rice is not as widespread as in Japan, the company's rice processing technology is drawing attention. Kameda Seika's Rice Research Institute is next door to the company's head office. They conduct research on various aspects of rice, including the taste, versatility, new materials, and production techniques. It was in the 1950s that Kameda Seika began their study of rice. It all began through a collaboration with Niigata Prefecture to research the characteristics of rice and manufacturing facilities for rice crackers.
Today, they are conducting more general research on rice-based products. これは食感の一つである硬さを数値化するために実際におせんべいを割ってその時に割る時にかかる力を測定してます。 Here's another type of research. They've installed a CT scanner costing hundreds of thousands of dollars. It's used to analyze the internal structure of the rice crackers. 3D で立体にしたものになります。実際こう取り分けてみると中が大きな空洞になっていることがわかるかと思います。美味しさの見える化っていうところが主題になってるんですけども、なぜ美味しいかってやっぱり企業として説明できなきゃいけないんですね。薄皮が1枚あって中が空洞になってて、これが噛む時パリッとするこの食感を生んでいるんですとかですね。亀田製菓で生産するその生産条件やいろんなこうデータがあるんですけど、まずそれをデジタル化する、そういうことから始めないと、ファクトリーオートメーションはできないんですね。The technology that has been developed in the factory over the years is now being digitized and helping to create even better tasting products. The Research Institute is also working on developing rice-based health products. One of them is bread made from rice flour. Kameda Seika is also accelerating development of its business overseas, including in the United States, China, and India. In the 2000s, the company's business saw rapid performance growth in the United States. Rice crackers have found popularity as a health food. At the Overseas Business Division, further product development is underway. Kameda Seika is changing the flavoring of its products to suit the tastes of the countries it markets to. これ何味？サワークリームとか。サワークリーム。これなんかアメリカのね、健康にいいですよって話で、これをそのまま東南アジアでスナックとして食べてますよっていうところにそのまま持ってったとしても、多分逆に言うとそれだと受け入れられないんだよな、これな。これだと。色からしてなんか子供が好きそうな感じしないじゃないもしこれを本当にお菓子として食べたいとか職場で食べたいっていうお客様がもしいるのであれば、もっとこうフレーバーが強いような塩味がもっと強く感じられてとか、これ単品でも十分美味しいっていうような商品の開発もしていかなきゃいけないのかなというふうに思いますので。食べ応えあるぜみたいなガリーなボリみたいなダメのダメなの。それキャリーさんダメそれ。Kameda Seika has always strived to satisfy the tastes of Japanese people. Now, they are about to launch a new strategy with an eye toward overseas markets. 日本ナンバーワンです。我々日本ナンバーワンメーカーです。で、実は我々あなた方の国でやっぱりもうちょっと健康なスナックを広めたいと思ってます。で、ついてはということで、あなた方のお口に合うかどうか分かりませんけれども、我々としてこういう工夫をしてみましたと、ぜひ召し上がってください。このですね、両面だと思います。両面のバランスが非常に大事だと思ってまして、そこがですね、まさに試行錯誤のやりどころだと思います。 That's all for today's episode. Thanks for watching. You can find past segments on our official YouTube channel. Join us again next time on Catch Japan.